A da ni am glwad yy Nei Dîn, felly be' 'di hanes y gân yma ta? Nei Dîn ydi pentra yn De Ceri. Jyst y hiraeth sgynna y person 'ma amdan y pentra ac yym mae hefyd 'di seilio ar Llandegfan hefyd lle dwi'n dod o 'lly. Ma' 'na sôn am yym nant sydd hefo bwtsias y gog bob ochor ac yy caeau eithin a ballu. Mae'n atgoffa fi o Llandegfan yn amal iawn t'bo. Wrth i'm adael fyd neu dîn Plant yn chwarae ar y grin Sawr y porffor blodau drud Fu'n gysur i'm cyhyd Ac yn nodau'r felodi Mi gofiaf deiriau di Paid ag anghofio, paid ag anghofio O paid f'anghofio i Paid ag anghofio, paid ag anghofio O paid f'anghofio i Gwelaf erwau'r degfan draw Clychau'r gog sydd ar bob llaw Trai a llanw fenai dlos Golau'r gwanwyn ar yr rhos Ac yn nodau'r felodi Mi gofiaf deiriau di Paid ag anghofio, paid ag anghofio O paid f'anghofio i Paid ag anghofio, paid ag anghofio O paid f'anghofio i Be sy'n neud Wil Tân yn hapus ta? O jyst yy bod efo'n mhlant a a'n nheulu. Ceri a a'r plant a jyst yy mwynhau gweld nw'n tyfu fyny deu gwir. A dysgu Cymraeg iddyn nhw a dysgu iddyn nhw be' ma'n nhad 'di dysgu i mi fatha ti'n gwbo? Ella fyddan ni'n clywed nhw'n canu y caneuon Gwyddelig 'ma felly mewn ryw... Ella, lle welen ni'r yy Efa, y ferch bach yn canu ma' Meilir bellach mae o 'di colli mynadd efo canu. Yy wreslo 'di petha fo rŵan. Paid ag anghofio, paid ag anghofio, o paid f'anghofio.